Sèttong bâkto pas tapangghi bân dhâ-ngodâ. Dhâ-ngodâ nèka pas tertarik. Kamma ma' bâdâ orèng kè'-lakè' pas ta' senneng ka nè'-binè'. Otabâ nè'-binè' pas ta' senneng ka kè'-lakè', jhâ' kocèng mon èberri' jhuko' tekka' ko' kerrèng, napa polè pas ko' cakalan, ghuru cangem. Injil nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذرياته وأهل بيته. وإلى حضرة المجتهدين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين المصنفين، وخصوصا إلى مصنف هذا الكتاب. وإلى جميع أرواح المشايخ، وخصوصا إلى أرواح المرحومين وإلى جميع أرواح أصولهم وفروعهم، إن الله يقدس لهم في الجنة ويعلي درجاتهم فيها ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بالله وبعلومه وأمدنا بأسراره وبكم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والمقالة 51، bân dhinèng maqalah sè nomer 51. Èngghi ka'dinto qala adhâbu ai Dzunnun Al-Misri. Adhâbu pasèra Dzunnun Al-Misri. Sè abhângsa naghârâ Messer berarti. Radhiya, moghâ-moghâ ridha Allah, pasèra Allah, anhu, dâ' ka Dzunnun Al-Misri. Napa dhâbuna Dzunnun Al-Misri? العارف بالله تعالى أسير، أي مربوط بحبه. العارف dhinèng orèng sè onèng, sè kennal, billahi, dâ' ka Allah Ta'ala, asirun, èngghi ka'dinto tahanan, tawanan. Al-arifu dhinèng orèng sè kennal sè onèng billahi ta'ala dâ' ka Allah Ta'ala, asirun èngghi ka'dinto tahanan, tawanan. Narapidana, bahasa kepolisianna. Ai marbutun bihubbihi, tegessa marbutun ètalè'èn, èbhugel bihubbihi kalabân cintana man dâ' ka Allah. Marbutun tegessa èbhugel ètalè'èn bihubbihi kalabân cintana man dâ' ka Allah. Dâ' ka cintana al-arif dâ' ka Allah. Wa qalbuhu basirun, bân dhinèng atèna al-arif billah. Bân dhinèng atèna orèng sè onèng dâ' ka Allah. Basirun èngghi ka'dinto ngoladhin. Ai muzayyanun li batinihi bil muraqabati. Muzayyinun tegessa ngiyasèn li batinihi ikan di batin al-arif bil muraqabati kalabân pengawasan. Bil muraqabati kalabân pengawasan. Wa li dhahirihi, bân ikan di dhahir orèng sè onèng dâ' ka Allah, al-arif billah. Bil muhasabati, kalabân muhasabah. Tong-mètong, tong-mètong abâ'. Introspeksi bahasana orèng mangkèn. Wa amaluhu lillahi katsirun, bân dhinèng amalla al-arif, orèng sè onèng dâ' ka Allah, lillahi, kaangghuy Allah, katsirun, èngghi ka'dinto bânnya'. Dhâddhi maqalah sè nomer 51, dhâbuna, masih dhâbuna Dzunnun Al-Misri. Bhunten kaulâ ri'-bâri'in ka'dissa' orèng Sala sèttong orèng sè arif billah sè andi', orèng sufi, ulama sufi sè andi' teori otabâ èlmo sè pernah mencetuskan èlmo tentang ma'rifatullah, onèng dâ' ka Allah. Dhâbuna Dhunnun Al-Misri, "Al-arif billahi ta'ala asirun." Orèng sè onèng dâ' ka Allah, kennal dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto sèfat akadhiyâ tahanan, tawanan. Kadhi ponapa tahanan bân tawanan? Ghi' terikat. Mon urusan dâ' ka Allah, berarti diikat kalabân napa? Diikat kalabân rasa cinta dâ' ka Allah. Artèna, abâ'na apangrasa ta' lepas dari pengawasan Allah, ta' lepas dari pengolatan Allah, ta' lepas dari pengaonèngan Allah. Anèka orèng sè onèng dâ' ka Allah. Apangrasa selalu diawasi oleh Allah. Dâ' remma carana èngghi parlo dilatih. Kaangghuy bisa apangrasa merasa diawasi kalabân Allah. Carana kadhi ponapa? Pertama kali èngghi pabânnya' enga' dâ' ka Allah, alatè adzikir dâ' ka Allah. Adzikir ghâllu sampè' dhâggi' dâpa' ka sèttong tingkatan sè èsebbhut kalabân ma'iyah, kebersamaan asareng Allah. Ghâmbhârân dhâsar orèng bisa abhâreng sareng Allah, ma'iyah. Ma'iyah dâ' ka Allah nèka ghâmbhârân dhâsar èngghi bâdâ neng ka'dimma bhâi kassa' refleks atè bân lèsanna nèka nyebbhut nama Allah. Tanpa èpèkkèr, tanpa usaha'aghi, Allah. Otabâ atèna tekka' la orèng mèrammè-mèrammè adhungèng sè laèn, atè ghi' lako enga' ka Allah, nyebbhut ka Allah. Nèka berarti pon ma'iyah. Manabi dalam keterangan kitab sè laèn, Al-Minahus Saniyah ka'dissa', orèng bisa mencapai kebersamaan kalabân Allah, masèttong kalabân Allah, abhâreng terros sareng Allah. Pertama, èngghi carana èngghi kodhu bânnya' enga' carana. Minimal, misalnya bân lèma bâkto marè abhâjâng adzikir Allah, Allah, Allah. Bâdâ 400 bighi. Ya, mon bisa sampè' 500, mon bisa èngghi 1000. Nah, mèng pon bân bâkto dâpa' misalnya kong-langkong 3 bulân. Otabâ sampè' ka satengnga taon. Nèka pon menyatu nèka pon orèng nèka. Artèna, sanaos sakadhi napa bhâi nèka tanpa èpèkkèr, spontan, refleks nyebbhut nyama Allah. Ketika secara lisan nèka pon ta' nyebbhut, atè nèka pagghun enga' dâ' ka Allah. Lah, ketika orèng biyasa kadhi ka'dinto pon, maka è dâlem perasaan atèna apangrasa selalu èoladhin bi' Allah neng kamma bhâi. Ya, coba dilatih, coba. Coba dilatih. Mangkana saèngghâna bânnya' carètana-carètana orèng-orèng wali dhimèn ka'dissa'. Jadi, walaupun lisannya berbicara dengan orang lain, tapi hatinya tetap bergantung kepada Allah, enga' dâ' ka Allah. Conto laèn, misalnya selain Allah, misalnya conto laèn, ghulâ bân sampèyan kennal ka sèttong nè'-binè', otabâ kè' lakè', nè'-binè' kennal ka sèttong kè' lakè', serrèng nyebbhut nyamana ghâllu. Sebbhut nyamana. Marè sebbhut nyamana serrèng acaca. Marè sebbhut acaca, marè serrèng acaca, tekka' ghun neng è telpon, pas serrèng katemmo. Serrèng bertatapan, serrèng katemmo. Maka è ka'dimma'a bhâi, ketika pon muncul perasaan cinta, è ka'dimma'a bhâi ghulâ bân sampèyan, otabâ orèng-orèng sè senneng, sè serrèng katemmo, serrèng acaca bân orèng sè èkasennengngè ghânèka, baik lakè' otabâ binè'. Nè'-binè' senneng ka lakè', kè lakè' senneng ka nè'-binè'. Nèka pagghun apangrasa jhâ' diawasi. Mon sè pernah jatuh cinta nèka onèng pagghun. Artèna misalla andi' kekasih, andi' neng-sennengngan neng è compo'na. Tekka' kalowar ka jhâuna, karna pon serrèng apolong, serrèng katemmo, serrèng acaca, atè pon aghântong dâ' ka orèng ghânèka bân èssè orèng ghânèka, maka neng kamma bhâi ka'dinto abâ' apangrasa selalu diawasi, kobâtèr. Acaca bân orèng laèn ghi' la tolèyan. Nah, nèka mon orèng pon senneng ka sèttong orèng. Otabâ orèng pon terikat kalabân ikatan pernikahan, orèng abinè otabâ orèng alakè. Nèka karna binè bân lakè nèka pon ikatan semma', akhèrra pas muncul perasaan cinta bân sayang, Makè bâktona jhâu bân binèna otabâ jhâu bân lakèna, mesthè nèka mon ghi' senneng ka lakèna otabâ èman ka lakèna otabâ ka binèna, senneng ka lakèna otabâ ka binèna, mesthè enga' bilâ bhâi. Mangkana nelpon, dâ' nèka. Nelpon. Mon acaca bân orèng nèka sè muncul neng pèkkèranna ka binèna, otabâ kè lakè', mon binè acaca bân orèng sè muncul neng pèkkèranna lakèna. Dhâddhi jâng-bâjângan. Nèka, mon lem urusan kamanussaan. Mon èhubungngaghi dâ' ka Allah, mon orèng nèka pon sebbhut, segghut enga' dâ' ka Allah, nyebbhut asma Allah, adzikir dâ' ka Allah, serrèng ngadhep dâ' ka Allah kalabân cara ghi' maos Al-Qur'an otabâ asholat, ngartè ta' ngartè ka artèna, ponapa polè ngartè, ta' ngartè saos. Maka è dâlem bâkto-bâkto tertentu, bi' Allah bhâkal èangka' dâri derajat orèng sè sakadhâr enga' ka Allah è bâktona adzikir, dâ' ka derajat sè ka'dimma sanaos secara lisan nèka ta' nyebbhut Allah, pagghun enga' dâ' ka Allah. Bân apa ngrasa katon èpantau bi' Allah. Nah, nèka. Dâ' dâlem conto ka'dinto bâdâ, carèta dhimèn carètana. Nè'-binè' ahli ibadah luar biasa. Kèng raddhin. Rajin mon ibadana, bhâjâng, apasa, rajin. Ètambâi bhâjâng sunnah. Ètambâi pasa sunnah. Adzikir dâ' ka Allah, ngajhi Qur'an. Nè'-binè' raddhin, raddhin ta' kapra raddhin. Sèttong bâkto pas tapangghi bân dhâ-ngodâ. Dhâ-ngodâ nèka pas tertarik. Kamma ma' bâdâ orèng kè lakè' pas ta' senneng ka nè'-binè'. Otabâ nè'-binè' pas ta' senneng ka kè lakè', jhâ' kocèng mon èberri' jhuko' tekka' ko' kerrèng, napa polè pas ko' cakalan, ghuru cangem. Ènjhâ' pon anu, nèka pon ardhâ bân setrum, jhâ' sakèng listrik. Artèna bisa odi', bisa menyala, mon ardhâ bân setrum, nèka pon acampor. Lah, è bâkto ka'dinto duma' pas terro. Saamponna terro, èentarè terro acaca. Nah, karna pon ghi' sabellumma ro'-toro'an, ro'-toro'an èpangghi bi' sè binè' jhâ' bâdâ kè lakè' ro'-toro'an. Nyabâs dâri salèrana ghi' katon tampan orèng sè terro, nah, senneng, nah. Kanjeng mon bâs-abâsan malolo nè pagghun ètemmo nèng kè lakè' rè senneng nè'-binè' otabâ nè'-binè' senneng kè lakè' kassa' kan. Dâri mata bhâi ta' osa, kan, ta' osa jhâu èpangghi. Mangkana bâdâ ca'-oca', cinta itu awalnya muncul, berawal dari mata, turun ke hati. Nah, akhirnya, mèng la kalowar ètoro' bunte'. Nah, sèttong malem, nè'-binè' nèka kalowar dâri compo'na, ètoro' bunte' bi' kè lakè'. Rèng-orèng è bâktona ka'dinto pon tèdung kabbhi. Jhâ' rèng nè'-binè' raddhin kalowar. Raddhin nèka bânnè ghun kacapa, ta' mon raddhin orèng lu-ghulu nèka kan ghi' bâdâ rèng celleng sakonè' karna ngarè' padi biyasa bâ'na saka. Ghi' raddhin nèka raddhin, raddhin rèng Arab. Rèng Arab nèka mon dhâbuna Gus Muwafiq nèka dhin-raddhin neng-ghântheng, mangkana kassa' tadâ' aèng. Kadhâng jhâ' èghâghâbây bi' Allah, jhâ' tadâ' aèng ghi' karna akhèrra pas dhin-raddhin bân neng-ghântheng. Mon rèng lu-ghulu karna bânnya' aèng ghi' bâ-cobâ bi' Pangèran. Mon terro raddhin bân ghântheng, usaha sering mandi rèken. Nè', raddhin. Nah, akhirnya, è bâkto malem kalowar, ètemmo bi' kè lakè'na sè terro ghânèka, ètoro' bunte'. Dâpa' ka sèttong kennengngan bâk seppè, pas ngoca' sè binè', "Mas, mangkèn orèng pon tèdung kabbhi." Wo, dâ-ghâdhu sè nyamatè nèka. Ma' katon ngajhâk ghi. Ada kode. Ada kode, bâdâ kode. Dâ-ghâdhu, nggangguan. Biyasa napa kè lakè'. Polè jhât kalakowan dhusa. Kalakowan, mon ghi' anyama kalakowan dhusa sè ta' teppa' nèka orèng mon ngalakoana nèka dâ-ghâdhu ka atèna. Ngetter meneh, ngetter nèka. Mangkana mon pas lako dhusa lakè' binè' nèka, binè' ka lakè' nèka ta' kèra abit, dina pas kowat nga' apa ta' abit, ollèna lako dhusa ngètèk ollè. Akhèrra, "Èngghi, Lè'. Èngghi, Mas, seppè kabbhi." Karna ta' tarèma sè lakè', tako' mè' ètemmo bi' orèng, tatemmo bân nè'-binè' sè raddhin ghânèka, mangkat polè ka ma'-semma'an bengkona orèng, ngalèng-lèng kampong ghânèka. Bâs-abâs orèng ma' romana totop kabbhi, labângnga totop kabbhi, berarti seppè ongghu. Oh, pèrak sè lakè', "Wih, seppè ongghu, mon sarè ko' kesempatan èko." Abâli polè ka sè binè'. Sè binè' nèka teppa' neng seppèna. "Èngghi, Lè', seppè ongghu, torè ka, èko." Anu, apa, main bal-balan. Torè ka, èko. Pas sè binè' nèka ngoca', Dhâddhi rèng-orèng adâ' sè onèng, nga' mangkèn ghi, Mas. Ghi. Tapè salaèn orèng, bâdâ enten sè laènna manossa nèka sè pon tèdung kabbhi, ghi bâdâ, pasèra? Ghi Allah. Allah nèka bâ' asarèna mangkèn nèko, Pak. Bân ghi Allah ta' pernah sarèn, la ta'khudzuhu sinatun wala naum. Dhâddhi Allah nèka ta' pernah habis ditelan zaman, bân ta' pernah bâdâ rassa kanto', ta' pernah sarèn Allah, ma' tèka rassa sarèn, ghân katondhu ta' pernah Allah. Mon katondhu ancor bhumè nèka. Contona sèttong bâkto Nabi Musa nèka, anu, mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, ajunan bâ' ta' pernah lènga è dâlem ngurusan kaodi'ân dhunnya nèka." "Ya enjâ', Musa. Ya mon ko' lènga bâ'ân, ya tadâ'." "Masa èngghi, Ghustè?" Pas ta' istirahat sakalè. Ya kan istirahat sakalè, ya kan. Bâdâ istirahat neng Allah. Iyâ, dhâddhi Musa mon terro tao bâ'ân ka jâwâbbhâ jârèya, mara bâ'ân ngala' duwâ' ghellas, tegghu' otabâ cangkèr, tegghu' èssè'èn aèng è dâlem. Ètegghu', èssè aèng, pon ètegghu', tongtong Musa ètongtong. Kan pakon tongtong bi' Allah. Sampon ètongtong Nabi Musa èpakatondhu bi' Allah. Diciptakan rasa ngantuk. Ghellas pon ètongtong ètambi' dâ' nèko bâbâk tèngghi, pas èpakatondhu Nabi Musa. Ngaghâ katondhu èngghi ghâghâr kabbhi. Bellâ' bân ghellas bânnè ghun aèngnga sè nompa. Mangkana dhâbuna Allah, "Iyâ nga' jârèya Musa, mon pas engko' katondhu, maka langngè' bân bhumè rè ancor." Langngè' bân bhumè rè ancor, jhâ' apoter, jhâ' sakèng ghulâ bân sampèyan kènè. Dhâddhi akhèrra sè can nè-binè nè, mon Allah nèka bâ' asarèn, ghi ma' bhunten nèka, ma' bâdâ Pangèran asarèn. Dhâddhi berarti Allah nèka bâ' ngolat. Nah, mon orèng-orèng ta' ngolatè karna tèdung, èngghi pagghun. Karna Allah ta' asarèn, Allah nèka pagghun ngolatè, mon maha ngolatè. Mon dâ' nèka ghulâ bân sampèyan, Mas, mangkèn nèka èolatè bi' Allah. Sampèyan ta' tako' ka Allah? Ghi, karna èolatè ghi tako'. Lho, dâri ka'dinto, Pak. Dâri ka'dinto, Pak, sè lakè' bâ burung, sè asalla bâ ghârâ, bâ ghâghâr lemes-lemes niku. Abâli, abâli, marè abâli, pas tobat ka Pangèran nèka, Pak. Dhâddhi orèng bhâghus orèng nèka. Èngghi lambâ' mon mangkènan, èngghi lè' cè' Allah ngolatè dina, dhâggi' asaporè marè ghun mangkènan. Nyo'on saporè ghun. Wah, rèpot lah nèka. Dhâddhi orèng sè onèng ongghuwân dâ' ka Allah nèka mestè merasa tertahan. Mestè katon ètalè'è bi' Allah. Entar ka lem jeddhing sè paddhâng Allah. Entar ka sabâ sè paddhâng Allah. Maso' ka lem roma sè paddhâng Allah. Bahkan è bâktona abâ' nèka takerjhât sè èsebbhut nèka Allah. Sè apangrasa abâ' nèka terawasi nèka sè èsebbhut kalabân muraqabah. Makom muraqabah, makom è ka'dimma orèng ka'dinto apangrasa selalu ètelèktèghi bi' Allah. Nèka berarti orèng sè onèng dâ' ka Allah. Atèna wa qalbuhu basirun, nèka atèna berarti èngghi ngonèngè. Onèng dâ' ka Allah. Carana èngghi cèpon dân ghulâ ghellâ' kassa' èngghi latihan dhimèn kalabân cara adzikir. Abâ' nèka berarti sè biyasa alako dhusa bân maksiat, bâbâk sakonè' mon bisa èngghi patadâ'. Bân sakonè' nèka sè èsebbhut kalabân takhalli kalau bahasanya Al-Ghazali. Berarti melepas abâ' dari kelakuan-kelakuan jhubâ', kemaksiatan-kemaksiatan sè biyasa èlakonè, pas tahalli marè nga' ghânèka berarti ngiyasè bhâdhân dari kelakuan-kelakuan sè bhâghus. Mon pon ta' alako jhubâ' kan mestè alako bhâghus. Nah, nahan sadhâjâna kalakowan keinginan-keinginan nafsu kaangghuy alako jhubâ' bân tahalli ngiyasè abâ' kalabân kalakowan-kalakowan bhâghus. Nah, saamponna ka'dinto, maka dhâggi' ghulâ bân panjhennengngan nèka bhâkal cinta dâ' ka Allah bân Allah cinta dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan, è ka'dimma bisaos ghi bisa èoladhin bân apangrasa èoladhin bi' Allah. Dhâddhi muraqabah istilana. Ghi mon ta' pernah latihan, ta' bisa, bhunten. Ta' bisa, bhunten, ta' pernah latihan. Ta' osa jhâu, mon latihan nèka ceppet. Contona orèng asompa. Orèng ta' biyasa asompa, apolong bân biyasa asompa, kassa' dhi-budhina tanoro', mèng pon tanoro' sakalèyan du kalè ta' nyaman, dhi-budhina pas ghâghâr dhâddhi palappa sompana. Enten nongguwan. Bânnya' nèka biyasa neng santrè. Mungkin awal neng è compo' neng asompa ghighiri bi' rèng towana, bahkan takerjhât ketika asompa atè. Tasiyal, karena asompa nèka katon parkara sè alasan sè palèng dhi-budhina kaangghuy abuktèyaghi jhâ' ongghuwân. Billahi. Tapè dâpa' ka mondhuk karena apolong bân santrè bân kanca sè biyasa asompaan. Tekka' ghun marè ngakan, ghuru aderrep, ghuru abâlâ kanya. Wah, billahi ko' kennyang iku. Wah. Ghi' sambi asompa, Bu, ya. Biyasa mon pènter. Dâri dimma, Kè? Billahi kok dâri WC, wah, iku. Iku bhâi palappa. Nèka pon biyasa. Kelakuan bhâghus, kelakuan jhubâ', nèka biyasa dhâddhi nyaman dibunèn mon pon biyasa. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan nèka ma' berrâ' abhâjângnga karna ta' biyasa abhâjâng. Ma' berrâ' adhikkèr karna ta' biyasa adhikkèr. Ma' mon entar ka, misalnya mon ompama entar ka kajhubâ'ân ma' nyaman. Iyâ karna, iyâ, biyasa'aghi. Coba mon ta' biyasa, ta' nyaman. Orèng sè ta' biyasa toju'ân è bârung, pas toju' è bârung, apa ngrasa ta' nyaman messen kopi tèka ghun sakejjhâ'? Ta' nyaman, karna ta' biyasa. Mon sè biyasa tèka neng è bengkona nyaman, pas alèk nga' napa la. Binèna aghâbây, ghun nyamanan neng è bârung, pon la nyaman. Ca'èpon kaèdân orèng Madhurâ, "Likulli tomanin nyamanun," mon pon toman. Nah, ghi, ghânèka carana kaangghuy bisa matoman ghi kodhu biyasa. Termasuk adhikkèr dâ' ka Allah nèka. Mon pon biyasa dhikkèr dâ' ka Allah, maka muncul, nah, paparèng anugerah Allah dâ' ka abâ' aropa ahwal muraqabah, sè koca' tèngka otabâ kabâdâ'ân batin ghulâ bân panjhennengngan apa ngrasa diawasi sareng Allah. Nah, orèng mon kadhi ka'dinto berarti kalakowan bhâghussa dâ' ka Allah bânnya' mestè. Jhâ' rèng sanaosa ta' pas bhâjâng malolo nèka, adhikkèr ju'-toju' bhâi ka Allah, kassa' kan bânnya'. Enga' ka Allah, kassa' kan ollè ghânjhârân. Dhâddhi, ngoladhi napa bhâi kalabân ngoladhi cara sè bhâghus nèka kan ollè ghânjhârân. Nah, conto misalnya bâdâ kocèng, mon orèng pon imanna kowat, tèngghi dârâjhâddhâ, atèna pon bersè neng è ajunanèpon Allah, nèka pagghun bhâghus malolo. Ngabâs kocèng maso' ka dâlem dâpor, buru ta' andi' pangrasaan, jhâ', "Wuh, kocèng ngakan jhuko'," enjâ'. Palèng lo kocèng la tèdungè, kowa. Tèka bi'-dhabi' neng dâlem dâpor, padâ kemmet jhuko'. Iyâ kan husnudzon, iyâ berarti. Dhâddhi orèng mon sè semma', mon sè onèng dâ' ka Allah, maka kalakowan bhâghus mestè insyaallah bânnya'. Pon. Wal maqalatu tsaniyatu wal khamsuna, bân tènè maqalah sè nomer 52. Qala, èngghi ka'dinto adhâbu, ai Dzunnun Al-Misri, pasèra Dzunnun Al-Misri. Al-arifu billahi ta'ala wafiyun. Al-arifu billahi ta'ala wafiyun. Dhinèng orèng sè onèng, sè kennal billahi ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala, wafiyun, ka'dinto orèng sè nyampornaaghi. Nyampornaaghi napa? Bi ahdillahi ta'ala, kalabân otabâ dâ' ka jhânjhina, dâ' ka jhânjhina Allah Ta'ala. Otabâ bi ahdillahi ta'ala, kalabân jhânjhi dâ' ka Allah Ta'ala. Wafiyun, ka'dinto nyampornaaghi otabâ mennowèn bi ahdillahi ta'ala, kalabân parjhânjhiânna dâ' ka Allah Ta'ala. Bi an adda, kalabân ngalaksanaaghi pasèra al-arif, pasèra orèng sè onèng dâ' ka Allah, awamirallahi ta'ala, dâ' ka bânnya'-bânnya' pakonna Allah Ta'ala. Bi an adda, kalabân ngalaksanaaghi pasèra al-arif billah, pasèra orèng sè onèng dâ' ka Allah, awamirallahi, dâ' ka bânnya'-bânnya' pakonna Allah Ta'ala. Dhâbuna Dzunnun Al-Misri, maqalah sè nomer 52, orèng sè onèng dâ' ka Allah mestè salalu ponapa èngghi nyampornaaghi jhânjhina abâ' dâ' ka Pangèran. Ghulâ bân panjhennengngan kan ajhânjhi kadâ' ghâllu dâ' ka Pangèran. Napa jhânjhina? Lambâ' sebelum èpakalowar ka alam dhunnya, neng è dâlem tabu' nèka. Sebagaimana èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, Allah adhâbu, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum?" Qala, "Alastu bi rabbikum?" Qalu, "Bala syahidna. An taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin." Nah, dhâddhi bâktona Allah nèka mondhut dâri bughi ka ana' Adam, dâri bughi ka eppa'an bân emma'an. Nah, dâri bughi ka eppa'an nèka saripati sè aropa aèng mani nèka. Èpapolong kalabân la'as nè'-binè' otabâ sel ovum mon can èlmona, can èlmo biologi. Nèka akhèr pas dhâddhi sè èsebbhut kalabân ana' è dâlem tabu'. Nah, saamponna ana' nèka samporna odi', ollè 120 arè otabâ 4 bulân nèka kan pon èserrop errohna pas èpaodi', ècatet takdir. Nèka sebelum èpakalowar bi' Allah nèka sampè' 9 bulân Allah melakukan perjanjian kalabân manossa nèka, kalabân bhâji' sè bâdâ dâlem tabu' nèka. Napa janjina? "Alastu bi rabbikum?" Apa engko' Pangèranna bâ'na? Apa engko' Pangèranna bâ'na? "Alastu bi rabbikum?" Apa, bukankah saya Tuhanmu? Apa engko' bânnè Pangèranna bâ'na? "Qalu bala syahidna." Jadi, mereka itu mengatakan bhâji'-bhâji' sè bâdâ dâlem tabu' nèka, baik bhâji'na orèng kafir otabâ orèng Islam, sadhâjâna bhâji'na manossa, ana' sè bâdâ dâlem tabu'. Ngoca' pas, "Bala syahidna," èngghi. Èngghi, Ghustè, abdhina bersaksi jhâ' ajunan ka'dinto Pangèran abdhina. Nah, nèka sè èkoca' ahdullah, perjanjian kita di hadapan Allah dengan Allah. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka andi' janji kalabân Allah. Napa? Èngghi janji ngakonè jhâ' Allah nèka Pangèran. Dhâddhi mon pon ngakonè jhâ' Allah nèka Pangèran, maka sadhâjâna pakonna Allah, parèntana Allah, bân laranganna Allah mesthèna kodhu jhâuwin. Èngghi mon ompamana kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka ta' bisa ajhâuwin, ta' bisa alaksana'aghi pakonna bân parèntana Allah, ta' bisa ajhâuwin laranganna, berarti èngghi pangakowanna kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka Pangèran nèka berarti lècèk. Lècèk. Misalla, bâdâ orèng alako è sèttong perusahaan. Nah, è sèttong bâkto pas tapangghi bân orèng ètanya'aghi, "Sapa jhurâghânna bâ'na?" Arèya jhurâghân. Nah, mon nganggep jhurâghân, otomatis ketika èsoro bi' jhurâghânna berarti kan noro', pato. Berarti tunduk dâ' ka jhurâghân. Napa sè èlarang ro jhâ' lakonè bi' jhurâghân, ta' èlakonè. Nèka nyamana ngakonè jhâ' ghânèka jhurâghânna. Mon ompamana èsoro bi' jhurâghân ta' èlakonè, napa sè èlarang bi' jhurâghân èlakonè, nèka pambu mon jhurâghân. Nah, mon ka Pangèran, mesthèna mon kaulâ bân panjhennengngan nèka ngakonè jhâ' Allah Pangèran, maka pakonna Pangèran nèka kodhu lakonè. Napa sè èlarang Pangèran nèka kodhu jhâuwin. Jhâ' sakènga Pangèran nèka padâ bân jhurâghân kejamnya, maka mon ompamana kaulâ bân panjhennengngan ngakonè jhâ' Pangèran nèka, jhâ' Allah nèka Pangèran kaulâ bân panjhennengngan, tapè sè èpakon ta' èlaksana'aghi, sè èlarang justru èlaksana'aghi, bi' Allah bhâkal èpeccat kaulâ dhâddhi kabulâna, kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi kabulâna Allah. Èpeccat kadhi ponapa? Èngghi jhurung ngepakè nèka. Èlobângè bhumè, pas kalonyot ka bhumè, panggencet, jhâ' sakèng Allah kasokan. Tapè karna Allah nèka kabellasânna lebbi besar dâri bhendhuna. Dhâbuna Allah è dâlem hadis qudsi, "Inna rahmati sabaqat ghadabi." Kabellasânna sèngko' rèya lebbi bânnya', lebbi dhâllu katèmbhâng bhendhuna sèngko', ngosona sèngko', dhâddhi tekka' tang kabulâ rèya dhusa. Ta' lakonè apa sè èparènta bi' engko', bahkan ngalakonè apa sè èlarang bi' engko'. Maka sabbhân-sabbhân tang kabulâ rèya alako dhusa tapè atobhât dâ' ka sèngko', bi' engko' ètarèma apa ghun tobhât. Nyo'on sapora ka sèngko', nèka bi' engko' bhâkal èsapora bi' engko'. Tapè mon pas Pangèran nèka padâ bân kaulâ bân sampèyan, sala sakalèyan nyo'on sapora kè, iyâ ta' arapa. Sala du kalè, duh nyo'on sapora ko', arè ko' ta' ngolang nongkong kè, pas terpaksa ngolangè polè, iyâ ta' arapa. Katello kalèna mon ta' empan sembhân, sembhân kan dâ' nèka. Tapè karna Allah nèka pon kadhung ajhânjhi jhâ' kabellasânna Allah nèka langkong otama, langkong dhâllu katèmbhâng kabhendhuna, maka sahat-jahatta manossa moghi atobhât dâ' ka Allah bhâkal ètarèma bi' Allah. Bhâkal ètarèma bi' Allah. Nèka berarti kaulâ bân sampèyan nèka andi' Pangèran Allah nèka luar biasa. Dhâddhi orèng sè onèng jhâ' Allah nèka Pangèran, maka mesthè bân ngakonè jhâ' Allah nèka Pangèran, maka mesthè nèka nyamporna'aghi, nekkanè napa sè dhâddhi jhânjhina abâ' dâ' ka Pangèran, dâ' ka Allah. Napa jhânjhina? Èngghi ngalakonè pakonna bân ajhâuwin laranganna dâ' nèka. Dhâbuna Dhunnun Al-Misri, "Wa qalbuhu dzakiyyun." Wa qalbuhu dzakiyyun. Jadi kadhâng mèng la èberri' musibah, kadhâng sènga'. Bâdâ sèttong carèta nèka è dâlem kitab Uyunul Hikayat min Qisasis Shalihin wa Nawadiriz Zahidin. Nèka sèttong carèta Maisarah, Yazid bin Maisarah. Nèka sè carèta bahwa dhâbuna Yazid bin Maisarah ècarèta'aghi bâdâ orèng alako kodhu nompo' dhunnya. Alako terros alako, ollè lako malolo ètompo' ollè. Alako ètompo' ollè. Alako polè ètompo' ollè. Sampè' dâpa' ka bâktona ajhâl, malaèkat Azrail, malaèkat maot, sè ajhuluk malaèkat maot. Karna asalla malaèkat Azrail nèka malaèkat biyasa. Èngghun bi' Allah ètes è bâktona Allah abhâdhi Nabi Adam. È bâktona Allah nèka nyèpta'a Nabbhi Adam, Allah nèka kan makon dâ' ka Malaèkat Jibril pertama, "Jibril, wa' bân toron ka bhumè, kala' bâgiyân dâri bhumè, tana. Nah, sesuai bân parèntana sèngko', dâgghi' kèbâ ka sèdina engko'." Nabbhi Adam entar ka bhumè, ngala' sabâgiyân arako' neng è bhumè, ngala' tana, arako' neng è tana, bi' tana nèka, bi' bhumè nèka èbhenthak. "Anu apa bân ma' pas ngala' tang bhâdhân?" Sè can bhumè. Èngkon polana ghulâ bân panjhennengngan ta' ngartè ka bhâsana nèka. Tekka' la pas yom-ciyom è attassa tana nèka, ongghuna tana ngoca', "Bu, cobrè kowa. Sala ngènjhâ' engko' kè yom-siyom." Nèka sakèng pas acaca, pas ngartè ka bhâsana. Nangkè arè napa ghuru ongghuna cek-cek nemon nèka. Mon sampèyan, ghulâ bân sampèyan pernah nèngghu film Angling Dharma ghuru. Ketika ghi' buru akabin bân alèna Patih Madrim ghuru. Kan Angling Dharma nèka kan ollè èlmo bisa ngartè ka bhâsana kèbân. Ya kan, bâdâ ongghuna peneliti nèka, ya, sè rèng luar negeri sè neliti tentang The Romance of Angling Dharma Kingdom. Romantisme Angling Dharma, kerajaan Angling Dharma, lah. Bâdâ. Kan onèng ka bhâsana cek-cek. Nèka bâkto Angling Dharma nèka bân binèna èajhâk, bi' binèna kaangghuy aobhâr dhibi', apatè dhibi' sebagai bukti kecintaan bân kesetiaan Angling Dharma. Nèka pas bâdâ embi' acaca nèng, mon ghumon orèng sè ngabâs ghuru sè alonca' kapoy rajâ. Ngoca', "Enjâ', mon rajâ jârèya noro' binèna lodâng ongghu jârèya, kowa. Ghun gara-gara napso pas noro' binèna, ra'yat ta' èpèkkèr, ko bi' èkèdhing bi' Angling Dharma ghi' ta' noro', pas embi' sè acaca." Sakèng èkèdhing, ghi. Èngghi la. Pas apa, è bâkto nemmo kompol, sèttong bâkto pas dâteng malaèkat. Nah, oh, ghi, carètana anu, ghi. Nah, carèta Nabbhi Adam, bhenthak bi' bhumè. "Ma' ngala' engko' bân?" Èpakon Allah. "Ma' ngala' engko' bân?" "Iyâ, enjâ'." "La, la, la, jhâ' ngala', mon ghun èghâghâbâyâ makhluk sè ghu'-lagghu' ghâbây parodhitna naraka." Bâli, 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 bâli. Abâli Malaèkat Jibril. Jhâ' Malaèkat Jibril duga sabennèngnga ghânèka, asal ghun madâpa' wahyu, pas èbhenthak bi' bhumè. Ghi' tako' ta' sèyal. Mara ghânèka Malaèkat Mikail. Sampon Malaèkat Mikail dâpa' ka bhumè ngaghâ arako'a bâgiyân dâri bhumè sè èpakon bi' Allah sesuai kalabân petunjukna Allah. Bhenthak bi' bhumè. "Engko' ta' ridha mon bâ'na ngala' sabâgiyân dâri engko', ghun èghâghâbâyâ makhluk sè ghu'-lagghu' dhâddhi parodhitna naraka. Èghun manossa nèka." Akhèrra bâli polè. Dâpa' ka malaèkat sè nomer tello', Malaèkat Azrail. Malaèkat maot, nèka. Malaèkat Azrail nèka toron, dâpa' ka bhumè, èbhenthak ngaghâ arako'a è bhumè, ngala'a tana sè ampon èpakon bi' Allah, èbhenthak bi' bhumè, "Apa bân ma' thak-bhenthakan?" can Malaèkat Azrail. "Iyâ, engko' ta' ridha mon bâ'na ngala' sabâgiyân dâri tang bhâdhân kaangghuy makhluk sè ghun ghu'-lagghu' dhâddhi parodhitna naraka." "Iyâ, Din, tekka' bâ'na ta' ridha jhâ' engko' èpakon Allah rèya. Allah rèya, engko' bân bâ'na kan ghun makhluk Allah, èghâghâbây bi' Allah dhâ-padhâ. Mon bâ'na paghemmet bi' Allah, ghemmet. Engko' paghemmet kuwi, Pak. Èpakon bâ'na jârèya sè alang-lang, jhâ' engko' èpakon Allah." Èko, dârina bângal Malaèkat Azrail nèka ngala' sabâgiyân dâri bhâdhânna bhumè nèka, pas. Iyâ, èatorraghi ka ajunanèpon Allah, dhâbuna Allah, "Dâlem Isra'il, ollè." "Ollè ka'dinto, Ghustè." "Uh, ma' bângal berarti bâ'na." "Èngghi jhâ' rèng abdhina mator ka bhumè." Orèng sè andi' roma nèka katowana. Pemimpin orèng sè andi' roma nèka. Majikanna dân ghulâ ta' bisa èpasibuk hanya gara-gara mangghi'in orèng sè nga' empèyan. Karna nyaropanè manossa malaèkat maot è bâkto ka'dinto. Majikan dân ghulâ ta' kèra nemmonè orèng sè mangghi'in sampèyan ghun salesso gara-gara ghun mangghi'in orèng-orèng kènè' nga' empèyan nèka. Èpakalowar polè, totop labâng polè. È budina ghi' anu, tok-tok polè labâng. Bukka' polè. "Napa, empèyan?" "Dân ghulâ terro tapangghi bhâreng orèng sè andi' roma ka'dinto, èngghi katowana, pemimpinna, pemimpin keluarga kan." "Kabâlâ jhâ' dân ghulâ malaèkat maot." Èko, Pak. Empon kabâlâ jhâ' malaèkat maot, ngèdhing, èngghi majikanna sè andi', sè kaya ghânèka, sè alako malolo kaangghuy nompo' dhunnya kaya ghânèka. Karna ngèdhing pas ngoca' ka pangladhin bân ana' binèna bân potona sè mokka' labâng, "Bukka', bukka', bukka' jârèya. Malaèkat maot jârèya. Mè' andi' parlo ka engko'." Nah, akhirnya pas èpangghi'i malaèkat maot jârèya bi' orèng sè soghi. Karna aropa manossa è bâkto ka'dinto. "Anu, abdhina ampon dâpa' ka'dinto." "Iyâ," dhâbuna malaèkat maot, "bâ'na engko' èpakon bi' Allah dâpa' ka bâktona bâ'na kaangghuy Karna engko' èpakon bi' Allah kaangghuy nyabut ajhâlla bâ'na, karna dâpa' ka bâktona bâ'na ajhâlla. Dhâddhi, mara satèya, pong-pong ghi' ta' dhuli cabut, sakèng kabâlânganna kan nyaman kaulâ bân sampèyan. Pong-pong ghi' ta' dhuli cabut, bâsiyattaghi apa sè èbâsiyattaghi bi' bâ'na, dhunnyana bâ'na jârèya kana' potona bân kana' binèna. Apa sè èsadhekkaaghi bi' bâ'na, dhuli sadhekka'aghi. Ghu-bughu sè catet tèng-pentèng carèta'aghi, apa sè ècarèta'aghi pong-pong ghi' ta' ècabut bi' engko'. Akhèrra pas orèng sè soghi ghânèka, kapangladhina kabbhi bân binèna ana'na pas makon. Cong, anu, ka binèna, "Lè', bân kapangladhin kabbhi rè pakalowar tak-kothak dhunnya sè èkaandi' engko' kabbhi satèya. Sabâ' neng sèttong tempat, èpakalowar kabbhi tompo', samponna tompo'." Pas akhèrra sè soghi nèka, jhurâghân nèka sè soghi nèka pas ngadhep dâ' ka dhunnyana nè. "Oh, dhunnya, bâ'na èlaknat bi' Allah. Dhunnya laknatullah, engko' alaknat dâ' ka bâ'na." Arapa polana? Karna salama odi'na engko' neng è alam dhunnya sampè' dâpa' ka bâktona ajhâl satèya rè, engko' ghârâ-ghârâ nyarè bâ'na, ghârâ-ghârâ aperrang kaangghuy bâ'na, kaangghuy kaya bâ'na, kaangghuy ngollè bâ'na rè, engko' èpalalai dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi pas asompa, pas alaknat dhunnya neng nèso pakompol, yâ, dâ' ollè nyèmpen, ollè ghi' dhu-ngodhu alako kodhu. Lah, dhunnyana pas bi' Allah, arta sè èpakompol, yâ, dâ' sè èlaknat bi' sè andi' bi' jhurâghân ghânèka è bâktona pon para' dâpa' ka ajhâl ghânèka. Pas bi' Allah, dhunnya nèka, artana nèka èpacaca bi' Allah. Empèyan ta' ollè alaknat ka dân kaulâ, empèyan ta' ollè ta' pantes alaknat dân kaulâ sè can dhunnyana. Anapa? Karna kaulâ nèka cè' èkapentingnga odi'na, bâdâna kaulâ neng è ajunanna empèyan. Neng è odi'na sampèyan. Bân cè' aghunana dân kaulâ. Bânnya' manfaat sè èberri'aghi dân kaulâ dâ' ka sampèyan. Salaghi andi' dân kaulâ sampèyan, napa poi sè èkalakonè sampèyan bisa. Sampèyan sè asal orèng mèskèn ta' èhormatè bi' orèng karna andi' dân kaulâ sè can dhunnya, empèyan nèka bisa èhormatè. Sampèyan sè ta' bisa bân-sarombân alamar nè'-binè' raddhin bân kaya pottrana rato, misal. Ghârâ-ghârâ kaulâ empèyan bisa alamar pottrana rato bân lain sebagainya. Sampèyan sè ta' biyasa ca'-aca'an bân rato, camat, bupati, misal. Kalèbun, ghârâ-ghârâ andi' dhunnya empèyan andi' dân kaulâ empèyan bisa acaca bân orèng-orèng rajâ. Dhâddhi bânnya' dân kaulâ manfaatta ka sampèyan, ghunana dân kaulâ ka sampèyan, sè can dhunnya è bâkto ka'dinto. Dhu anapa ma' sampèyan mèng la pon dâpa' ka ajhâl ghârâ-ghârâ sampèyan nèka ta' patè enga' è bâkto nyarè dân kaulâ sè can dhunnya? Mèng pon dâpa' ka ajhâl empèyan nèka enga' jhâ' loppa ka Allah, serrèng ta' abhâjâng, serrèng ta' apasa, serrèng ta' tundhu' dâ' ka pakonna Allah, ghun ghârâ-ghârâ nyarè kaulâ sè can dhunnya, ma' pas mèng la dâpa' ka ajhâl empèyan apa ngrasa kasta. Pas alaknat ka dân kaulâ, jhâ' dân kaulâ pon aberri' manfaat bânnya'. Mon pas pèssè caca nga' ghâdhi ngoca'. È bâktona ngala' dherrep sellip padi bhâi, dâpa' bâkto dhuhur, pas ta' dhuhur. Pas pèssè, pas jhâ' sakèng bi' Allah èpakasokan. Pas èpamèyang dâlem capèngnga ghuru arè, ta' abhâjâng rè. Èpamèyang bi' Allah, misalnya. Ghi' adâ', ghuru, karna pèssè adâ', èpelep-kellepan bi' Allah. Adâ', è lomet pagghun. Di akhèr pangoca', "Ma' pas laknatta sampèyan." Ghi' dâri ka'dinto pas, ponapa ènggi? Ènggi orèng ka'dinto pas apa ngrasa rogi. Ghârâ-ghârâ enga' napa lalai dâ' ka Allah ghârâ-ghârâ atompo' nompo' dhunnya ghânèka. Ghi' di-budina, ghi' ngoca' sè dhunnya, "Ghulâ nèka èsarè bi' sampèyan, tojjhuwânna ghulâ ècipta'aghi bi' Allah, èkaparlo bi' manossa, tojjhuwânna kaangghuy dhâddhi alat bân sarat odi'na manossa dâlem rangka ibâdâ dâ' ka Allah. Ma' pas sampèyan è bâktona andi' dân ghulâ can dhunnya, è bâktona sampèyan nompo' dân ghulâ, sampèyan sombong, sampèyan ta' peduli ka tatangghâna, sampèyan pas ta' patè atolè, kennengnganna sampèyan sè acaca bân rèng ghi-soghi, apolong bân rèng ya-kaya, pas ta' atolè ka orèng sè laèn. Ghulâ nèka ècipta'aghi bânnè kèng karna kaghânèka, èko bi' Allah, bi' dhunnya nèka. Dhunnya ngoca' kaghânèka. Dhâddhi, jhâ' sakèngnga dhunnya sè èkaandi' ghulâ bân sampèyan pas èpacaca kadhi ka'dinto. Ngodhi la ka orèng sè jhârâghân sè pas para' matèya nèka, ghi dân ghulâ bân sampèyan ta' kèra nya'-bânnya', ten. Artèna ta' pas embâ' patè kaangghuy nompo' dhunnya, kecuali hanya sebatas kaangghuy nyokobhi sarat kawâjibhân abâ' dalam rangka nerrossaghi ibâdâ bân odi' è alam dhunnya. Ya, akhèrra ghulâ èghâghâbây kaangghuy dhâddhi sarat sampèyan ibâdâ, ajhâlânin odi' bân ibâdâ dâ' ka Allah. Tapè bâktona sampèyan nyarè bân è bâktona andi' dân ghulâ, sampèyan justru bânnè ibâdâ. Sampèyan ngangghuy dân ghulâ nèka ngangghuy modal, amodal kamaksiatan. Bâdâ orèng ghâ'-nangghâ' kamaksiatan, èmodalèn bi' sampèyan ètangghung. Bâdâ orèng sè ponapa, mellè kemaksiatan, embiyan sè aparèng ènjhâman. Nèka kan berarti embiyan ngangghuy dhân kaulâ, padahal kaulâ ta' ridha èangghuy kadhi ka'dinto. Dhâddhi arta napa'a bhâi sè è alam dhunnya nèka èghâghâbây nèka ka manossa kaangghuy dhâddhi wasilah, dhâddhi sarat, dhâddhi alat, dhâddhi bhântowan dâ' kaulâ bân panjhennengngan sebagai manossa dalam rangka nerrossaghi odi' bân ibadah dâ' ka Allah. Nèka mon ompamana napa sè bâdâ neng è alam dhunnya nèka sè èkaandi' dhân kaulâ bân panjhennengngan èangghuy è lowar ibadah dâ' ka Allah, bahkan kemaksiatan, ongghuna ka'dissa' ta' ridha. Sè cantonya ghi' bhuru nèka, jhâ' kaulâ ta' ridha ka empèyan. È bâkto empèyan andi' dhân kaulâ, empèyan soghi, bâdâ orèng ngangghuy kemaksiatan, empèyan sè amodalèn. Oh, bâdâ orèng sè alako kemaksiatan, empèyan sè abhândhâin. Kaulâ ta' ridha è bâkto ka'dinto. Èko cantonya. Dhâddhi salana empèyan ghânèka. Jhâ' laknadhân kaulâ. Akhèr bi' malaèkat maot, "Dhuli, dhuli, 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 patè'na bingko," kan. Patè', pas bâkto ka'dinto pas ènggi, ghi rogi ghânèka, pas. Kasta-kasta salanjhângnga, karna tadâ' bâtessa pon. Kasta nèka. Mangkana dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr." Demi bâkto, demi masa, manossa nèka bhâkal rogi kabbhi. Pastè rogi kabbhi, bânnè bhâkal. Pastè rogi kabbhi, karna pakè lam taukid. Lafi kasa taukid. Innanya ghi inna lit taukid ghi, mon can neng ilmu balaghah berarti sè ècaca'èn Allah è bâkto ka'dinto berarti orèng sè mungkir, sè ta' parcajâ dâ' ka Allah, sè èngghân ngangghuy taukid duwâ'. Orèng sè mungkir kan, orèng sè ècaca'èn Allah otabâ khitab nèka, mukhatab nèka kan bâdâ tello', khaliyud dzihni can neng ilmu balaghah. Orèng sè ghâmpangan parcajâ. Sè nomer duwâ' mutaraddid, kadhâng parcajâ, kadhâng ragu, parcajâ, kadhâng ragu. Dhâddhi Allah ta' ngangghuy bânnya' taukid nèka. Sè nomer tello' ènggi orèng sè mungkir kènè sè ingkar. Bâdâ orèng kancana ngoca', "Kè, bâdâ coba ya adâ'na dimma ra èko." Ta' parcajâ, bâdâ olar ya adâ'na, "Dhu can sapa mau pas cowang bân." Bâdâ, can sapa, ta' parcajâ. Kè Allah biyasana pas dâlem ayat, mon pas adhâbu dâ' ka orèng sè jhâ' ta' parcajâân ngangghuy taukid bânnya', akadhi, "Innal insana lafi khusrin." Saongghuna manossa rèya ongghu-ongghu bâdâ dâlem karogiyân. Anapa ma' rogi? Ènggi è bâktona dâpa' ka alam dhunnya ngaonèngè parkara-parkara dhunnya nèka cè' lebur bân cè' nyaman, nèka pas kaloppaèn ka jhânjhina abâ' dâ' ka Allah è bâktona dâlem tabu' karo. Ènggi ajunan Pangèran abdhina, Ghustè, abdhina pagghun nyembhâ dâ' ka ajunan. Pakalowar dâlem tabu' nya-iya, kècca' sakonè' onèng ka Bukit Broko bân Bukit Tèngghi. Ka Lombang onèng ka Giri Sèrèng nè jhâ' mon dhi-budhina pas rowa bhâjâng, bhâjâng, Cong, kaloppaè. Apa sè, Cong, pas kaloppaè. Kodhu ghi' mènè dâpa' ka akhèrat, ègencet neng naraka, èparèksanè polè bi' Allah. "Ya ibna Adam, bu na' potona Adam, arapa bâ'na ma' pas maso' ka naraka? Kan bâ'na lambâ' ajhânjhi ka engko' sabellunna pakalowar ka alam dhunnya. Jhâ' engko' rè Pangèran bâ'na, bâ'na bhâkal ngabdi dâ' sèngko'." "Ènggi, Ghustè, ajunan Pangèran abdhina, bân abdhina ajhânjhi dâ' ka ajunan, 'An taqulu yaumal qiyamati inna kunna an hadza ghafilin.' Tapè abdhina è bâkto dâpa' ka alam dhunnya, kajhânjhi ka'dinto kaloppaè, Ghustè. Karna onèng ka tektonan, apa kaloppaè? Karna bâdâ lombang. Kaloppaè, karna bâdâ watu ulo, bâdâ balin. Waduh, kaloppaè kajhânjhina ajunan bân abdhina. Kaloppaè ongghu, cè', Pa'. Sè abhâjângnga kaloppaè. Gara-gara dhunnya nèka sè lebur. Jhâ' lebur ongghu, jhâ' rèng cè' mata'ul ghurur. Nepo, nepo. Dhâddhi mon orèng sè onèng dâ' ka Allah, ènggi, maka insyaallah ta' karè bânnya' katèpo kalabân bâdâna dhunnya nèka. Artèna pagghun nyamporna'aghi sadhâjâna sè dhâddhi jhânjhina abâ'na kalabân Allah. Wa qalbuhu dzakiyun, bân dhinèng atèna orèng sè arif billah, orèng sè onèng dâ' ka Allah, dzakiyun ènggi ka'dinto cerdas, ai sari'un. Tegghessa ceppet paham, ceppet ngartèna. Wa qalbuhu, bân dhinèng atèna orèng sè arif billah, orèng sè onèng dâ' ka Allah, dzakiyun ènggi ka'dinto cerdas. Ai sari'un, tegghessa ceppet ngartèna. Wa amaluhu, bân dhinèng amalla orèng sè onèng dâ' ka Allah, lillahi, kaangghuy Allah, zakiyun ènggi ka'dinto bersè, murni, ai shalihun, tegghessa bhâghus, zaidun, tor atamba, fi kulli waqtin, è dâlem sabbhân-sabbhân bâkto. Wa amaluhu, bân dhinèng kalakowanna, al-arif billah, orèng sè onèng dâ' ka Allah, lillahi, kaangghuy Allah. Zakiyun, otabâ karna Allah. Zakiyun ènggi ka'dinto bersè, ai shalihun, tegghessa Bhâghus zaidun tor atamba fi kulli waqtin, è dâlem sabbhân-sabbhân bâkto. Sè nomor dua, dhâbuna Dunnun Al-Misri, dhâddhi orèng sè onèng dâ' ka Allah ghi' atèna pagghun soccè, pagghun cerdas. Artèna cerdas, è bâktona abâ' ngalakonè dhunnya, sakèrana dhunnya nèka nyambi abâ' mosakkat, nyambi abâ' jhâu dâri Pangèran, nèka abâ' protes. "Engko' ma' èco-koco dhunnya rèya, lu ko' ambu ghâllu-ghâllu, sakejjhâ' abhâjângnga ghâllu, marèna bâli polè." Begitu. Nèka koca' cerdas. Bânnè pas ca'-oca'an, "Ambu, Lè', sè abhâjâng dhuhur, kejjhâ' ghi', karè sakonè'." Èko kan laèn ghânèka, mon. Nèka kejjhâ' ghi', karè sakonè', wah, èkaloppaè jhânjhina abâ' bân Pangèran. Nah. Nah, dhâddhi cerdas orèng atèna, mon ompamana onèng dâ' ka Allah, nèka atèna berarti cerdas. Sè koca' cerdas nèka berarti pènter kaangghuy kèr-mèkkèr manfaat bân ta' manfaat. Conto, mayu mon ngaddhu ajâm yu, misal. Mayu. Kèngèng pèkkèr, lu apa ghunana? Enga' ngaddhu, kecuali mungkin lomba, mi, kan bâdâ hadiah mon lomba. Mon ta' lomba, ya latèya. Kadhung lap-ngolap kan. Bân ana'na biru di budi. Jhâ' rèng sè adhep ka bârâ' kadhâng, adhep ka arè, jhâ'. Yang ndu' dhârân jhâ' kaulâ. Dhu, empolan lebur-leburan, maca-aca bur-lebur. Mangkana mon lebur teka ka Pangèran, nèka ghi' padâ bân orèng lebur ka dhârân nèka. Teka nas-panas, ngolap, pagghun ngandhu' ghânèka, lebur. Ghi' cara alasanna, ghi' sampèyan ma' ta' teka nas-panas, taker biru ghânèka ghun karè gigit sè potè. Ijâ lebur, ma' lopang lon karèng lebur. Mangkana mon ka Pangèran, mon lebur, padâ bân ghânèka, bâ ta' enga'. Nah, kèng ghun abâ' nèka kaleburan ka dhunnya katèmbhâng leburan ka Pangèran. Nèka karena kenapa? Karena bânnya'an apolong bân, karena abâ' odi' neng è dhunnya, apolong bân orèng-orèng sè bâdâ è dhunnya, sering ghi' kaloppaè dâ' ka è lowar dhunnya, sè andi' dhunnya ghi' Allah dâ' nèng. Mon orèng sè cerdas kèya, la, kè, sè dâ' lakon apa ghi, dâ' ghunana apa, dâ' sala, ta' osa èko. Wa amaluhu lillahi zakiyun, mon orèng sè onèng dâ' ka Allah, sè nomer tello', dhâbuna Dunnun Al-Misri, berarti kalakoanna, kalakoan sè adhâsar ikhlas nèka berarti ghi, kalakoan-kalakoan sè khusus dâ' ka Allah nèka berarti dhâsar ghi pagghun ikhlas, berarti soccè karena Allah. Berarti ikhlas karena Allah. Kaangghuy apa? Kaangghuy dhunnya, misalnya. Ma' abhâjângan duha, bân. Iyâ, malè bânnya' pèssè. Rubah tadâ' kan berarti. Tojjhuwânna karena, bânnè karena Allah, pon. Iyâ, karena pèssè. Jhâ' sakèng ma' abhâjâng duha, bân. Iyâ, enjâ' ko' ibadah dâ' ka Allah. Pola-pola kalabân ko' masemma' ka Pangèran. Pangèran è tao. Bânnè kèng ta' tao Allah. Pangèran è dhuli kabhuru kaangghuy nyambhâdhânin apa sè èkabhuto sèngko'. Dhâddhi, kèna. Niyat, ta. Ma' abhâjângan duha, bân, malè soghi. Akhèr can satè koca' solat ekonomi, wah. Solat kasogihan iku. Adâ' hubunganna bhâjâng nèka bân kasogihan nèka tadâ'. Padâna bân hubunganna èlmo bân kasogihan tadâ'. Tapè bhâjâng bisa nyebbhâbbhâghi soghi, mungkin bâdâ. Ya, berarti Allah kèya sè nyebbhâbbhâghi. Karena abâ' nèka ibadah akhèr dhâddhi sebab semma'an abâ' dâ' ka Allah, bahkan Allah cinta dâ' ka abâ', maka napa bhâi sè èkarettek abâ' nèka, sè èpènta'è abâ' nèka, Allah nèka nyambhâdhânin. Mula pon cinta Allah nèka. Nah, wala in ista'anani u'inuhu. Dhâddhi, mon ompamana mènta tolong ka engko', engko' bhâkal nolong, dhâbuna Allah. Wala in sa'alani ajabtuhu. Dhâddhi, mon mènta ka engko', bi' engko' bhâkal èsambhât, bhâkal èberri'. Bhâi kasennengngè bi' Allah. Maka ta' èpènta ghi' toro' bhâi, toro' bunte'. Ta' èpènta toro' bunte'. Bahkan èdhung-tondhung, ghuru, "Molè, molè, molè, molè." Ghuru dâteng polè, ghuru. Aro pon èkasennengngè bi' Allah. Dhâddhi, orèng-orèng sè onèng dâ' ka Allah nèka tèngka lakona amal ibadah nèka tadâ' tojjhuwân laèn angèng dâ' ka Allah. Pon. Wal maqalatus salisatu wal khamsuna, bân dhinèng maqalah sè nomer 53. An Abi Sulaiman Ad-Darani, ghi ka'dinto dâri Abu Sulaiman Ad-Darani. An Abi Sulaiman Ad-Darani, ka'dinto dâri Abu Sulaiman Ad-Darani. Annahu, songghuna Abu Sulaiman, Abi Sulaiman Ad-Darani, qala, ka'dinto adhâbu pasèra Abi Sulaiman Ad-Darani. Napa dhâbuna Sulaiman Ad-Darani? "Aslu kulli khairin fid dunya wal akhirati al khaufu minallah." Aslu kulli khairin, dhinèng asalla sabbhân-sabbhân kabhâghusân, fid dunya, è alam dhunnya, wal akhirati, bân è alam akhèrat. Al khaufu, èngghi ka'dinto tako', minallahi, dâri Allah. Aslu kulli khairin, dhinèng asalla, dhinèng bhungkana sabbhân-sabbhân kabhâghusân. Dhinèng batangnya, adapun batangnya asal itu kan begitu. Dhinèng asalla sabbhân-sabbhân kabhâghusân fid dunya, è dhunnya, al akhirati bân akhèrat. Al khaufu èngghi ka'dinto tako' minallahi dari Allah. Al khaufu èngghi ka'dinto tako' minallahi dari Allah. Fa innal khaufa, karna saongghuna tako' minallahi dari Allah Ta'ala. Muhawwilus shahifati. Bisa. Atau muhawwilun èngghi ka'dinto ngobâ shahifata dâ' ka lambârân. Muhawwilun ka'dinto ngobâ as-shahifata dâ' ka lambârân. Fayaj'alu, maka dhâddhiyâghi ponapa al-khaufu minallah dâ' ka shahifah fil yamini neng è ara kangan. Otabâ neng è tanang kanan, bisa ya. Ba'da an hawat, salastarèna akarep ponapa shahifah, ponapa lambârân amal. Fa innal khaufa, karna saongghuna tako' minallahi ta'ala, dari Allah Ta'ala, muhawwilun, ka'dinto ngobâ. As-shahifata, dâ' ka lambârânna amal kalakowan. Fayaj'aluh, maka adhâddhiyâghi ponapa khauf minallah, dâ' ka shahifah fil yamini, neng è ara kanan, otabâ neng è tanang kanan. Ba'da an hawat, salastarèna terro ponapa shahifah, ponapa lambârân amal kalakowan ka'dissa', ila syimali, nojjhu dâ' ka tanang kacèr otabâ ara kacèr. Begitu. Dhâddhi dhâbuna Sulaiman, Abu Sulaiman Ad-Darani itu bahwa asal sadhâjâna kabhâghusân è dhunnya bân akhèrat ghi pangatako' dâ' ka Allah nè. Mon orèng tako' dâ' ka Allah nèka kan salamet, bhâghus. Bân mata noro' bunte' sè adumbu anuna anu rowa èkonjhâ'aghi ko' tako' ka Allah. Ta' kèra, ten. Ma' bân molaè pentol, molaè maratos ollè 10 bighi, ma' ghun ngala' 10 bighi, ro jhâ' rèng ro nombu dhibi', mon koma ngala' padâ pas 50 bighi, kowa. Abâlâ ngabi' 20 bighi, wah, majâr 5.000. Nah, enjâ' ko' tako' ka Allah. Iyâ, orèng ta' paddhâng, Allah sè paddhâng. Nah, nèka. Allah sè paddhâng. Oh, Allah nèka kan onèng, ya'lamus sirra wa akhfa. Dhâddhi Allah nèka ngaonèngè parkara sè rahasia bân samar, ngonèng. Napa polè sè pa'-nampa'. Sè ta' nampa' nèka onèng. Ya Allah. Bân èjamin bi' Allah, èawasèn sadhâjâna. Kan memang tugasnya Allah nèka kan ghun duwâ', sèttong. Walillahi, ala lillahil amru wal khalq. Allah nèka tugas nèka ki, ala lillahil khalqu wal amru maksudnya. Ala lillahil khalqu wal amru dalam Al-Qur'an. Allah nèka tugas duwâ', nyèpta bân ngurus. Ngurus ghi berarti mon ngurus ghi èawasèn. Mon èawasèn ghi berarti onèng, alim, khabir, onèng Allah. Ngèrèm ta' ngèrèm paghun paddhâng ka Allah. Dhâddhi kaulâ mon sampèyan mon ngalakonè parkara sè èlalang bi' Allah nèka ngèrèm, kassa' ghun ngèrèm dâri manossa. Dâri malaèkat Raqib bân Atid kassa' pon rebbhu'ân ghuru sè asadhiyâ spidol, senyoman bân pot marker ghuru, sè bisa èhapus bân sè permanen ghuru. Kan bâdâ spidol sè bisa èhapus bân permanen. Ghi mon ompamana sè kajhubâ'ân sè èlakonè nèka, èlakonè bi' kaulâ bân sampèyan dâpa' tello arè ta' ètobhâdhin, berarti sè asalla ètolès ngangghuy spidol sè bisa èkosot, ghi pas èpapermanen. Papermanen jârèya ta' tobhât sakalè jâ'. Pas bukuin sè ta' losso sakalè. Kowa bi' Pangèran. Mon ghi' ta' dâpa' tello arè nèka, berarti ghi' ètolès ngangghuy spidol sè ghi' bisa èkosot nèka pas ètobhâdhin. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka mon alako dhusa, sepet-cepet mon bisa ghi' tobhâdhin. Carana tobhât ghâmpang, ghi' maca istighfar pabâk bânnya'. Marè ghânèka ghi' alako kabhâghusân. Marè ghânèka mon ompamana ta' bisa, ghi' abhâjâng. Marè abhâjâng ghânèka pas nyo'on sapora istighfar ka Pangèran. Abdhina nyo'on sapora dâri dhusa. Ajhânjhi jhâ' ngolangè polè. Nèka kan tobhât. Nah, dhâddhi mon tako' dâri Allah nèka paghun bhâghus. Orèng tako' dâri polisi nèka berarti mon entar ka kottha, entar ka Ganding, entar ka Sumenep nèka tako' dâri polisi nèka kan lengkap sebelumma, helm siap, sepèda ban mon tèpès rèken, mellèyaghi sè anyar, SIM aghâbây, STN bâdâ, BPKB bâdâ. Mangkat nèka sambi kabbhi lengkap. Arapa polana? Ma' wah cè' lengkap mon kè', enjâ', jhâ' cem-macem kok tako' ka polisi. Tèmbhâng èpèntaè 250, misal mon ètilang. Adâ' nèka mon orèng tako'. Mon orèng ta' tako', adâ', ma' ta' helm sakalè, bân. SIM nyambi. Apra jhâ' ghun polisi, jhâ' ghun mènta pèssè. Engko' ta' padâ ghi' bingko, èko. Nyamana ta' tako'. Mangkana dhâbuna Sulaiman Ad-Darani, "Aslu kulli khairin fid dunya wal akhirah al khaufu minallah." Dhâddhi, asal dhâri sadhâjâ kabhâghusân neng alam dhunnya bân akhèrat, ghi' tako' dâ' ka Allah. Modal palèng utama nèka berarti tako' dâ' ka Allah. Dhâddhi, mon pon ghulâ bân sampèyan tako' dâ' ka Allah, ta' osa ghu-ragu bhâkal èkatako'è bi' salaèn Allah. Nah, sadhâjâna nèng bhâkal tako' dâ' ka abâ'. "Man khafallah khafahu kullu syai'." Sapa-sapa sè tako' dâ' ka Allah, makè ètako'è bi' sadhâjâna. Dhâddhi, mungkin jin bân cobhâ ghuru ta' kèra ngèdhir mon tako' ka Allah. Mon tako' ongghu ka Allah. Ta' kemma ajhâlân ka tempat-tempat sè koca' berrit, adâ' ngèjhâ tang-tangan. Karna jin napa ghuru cè' andi' Pangèran kèya. Pangèran pas sè ngoca', "Pas jiyâ tang-tangan jârèya, panggremma, pas." Panyèloto'on padâ pa' lân sabulân, dina maè sambi ka dukon bân ka dokter dimma bhâi kowa. Akhèrra pas capo' bâdâ, sambi ka sèttong kèbu, nèka kasambet nèka neng tempat è bârâ' laon compo'na sè berrit ghuru kowa. Anapa kèng tang-tangan sabellunna? Polana mon napa bhâi neng alam dhunnya nèka jhâ' tang-tangan. Tapè jhâ' ko'-tako'. Ka manossa, ka laènna manossa padâ. Karna padâ andi' Pangèran. Mèng la Allah kasokan mabâli, èpabâli, jhâ'. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan angko mangkèn nèka èngghi wajar, lagghu' sènga' mè' pas èpapes bi' Pangèran. Karna bâdâ ghilirna, manossa nèka bâdâ ghilirna. Dhâddhi, likulli maqalun maqam. Nah, kan bâdâ likulli ra'sin ra'yun wa likulli maqalin maqamun. Dhâddhi, sabbhân-sabbhân orèng andi' cèthak nèka bâdâ otekka. Sabbhân-sabbhân otek bâdâ cèthakka, bân sabbhân-sabbhân dhâbu bâdâ kennengnganna. Dhâbu bâdâ kennengnganna. Ghi' padâ kabbhi. Mon abâ' nèka berarti mangkèn ghi' sombong, lagghu' pon-pon èpèna bi' Allah. Mangkèn nèka ghi' mennang, pèra' karna mennang dhâri orèng laèn, sènga' lagghu' mè' èpakala bi' Allah. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan padâ ngastètè usaha kaangghuy mon ompamana abâ' nèka sala ka manossa, nyo'on sapora ka manossa, sala ka Pangèran, nyo'on sapora ka Pangèran. Jhâ' atantangan ka manossa bân ka makhluk Allah sè laèn, kong-langkong jhâ' atantangan dâ' ka Allah. Karna bâdâ jhâman bân bâdâ omor ghulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi, mon tako' dâ' ka Allah, maka tako' nèka bisa ngobâ, iyâ, ngobâ catetan amal. Kan bâdâ sè ècarèta'aghi neng kitab Mawaidun Usfuri nèka. Orèng sè ta' pernah alako bhâghus karna kancana neng alam dhunnya nèka cem-macem. È bâkto ghi' odi' neng alam ngènoman, nyabuwân, jhâ' sakè' mangkèn. Marè ghânèka ghi' ngèco'an, marè ghânèka mon bâdâ orèng bâk soghi patè rampok tengnga jhâlân. È bâktona matè, èadhebbhâghi dâ' ka ajunanèpon Allah, èpamaso' sowarghâ, èpamaso' naraka bi' Allah, kèng ghun èparèksanè kadâ'. Bâ'na ma' pas ta' andi' kalakowan bhâghus sakalè neng alam dhunnya. Ma' pas pon alako jhubâ' malolo, ngènom, mabu'. Marè jârèya bân pas arampok, marè jârèya pas matè'è orèng. Bân binè' rèng-èrèng èperkaos, èperkosa. Bân dâ' remma bân. Pas nyo'on sapora, abdhina nyo'on sapora, Ghustè. Abdhina kèng apes, abdhina kèng lemah. Abdhina ngalakonè kalakowan jhubâ' ka'dinto karna èstona ta' adhâsar atè, ta' kalowar dâri pangaterro abdhina. Kèng ghun karna abdhina odi' patè, ghi' bâdâ neng alam dhunnya, karna tello kanca nèka, tello macem kanca. Bâdâ kanca abdhina ka'dinto biyasa mabu'ân, Ghustè. Mèng la è bâktona mabu' ngajhâk abdhina. Mon abdhina nèka ta' noro', misal abdhina andi' kabhutowan, ta' abhânto kèya. Dhâddhi kadhi napa abdhina? Terpaksa abdhina ngènom. Bâdâ kanca abdhina nèka èngghi tokang rampok. Mèla dâpa' ka bâktona rampok ngajhâk abdhina. Mon abdhina ta' èkencengngè, ta' kenceng sè noro' rèken kellu. Wah, abdhina nè cam-mancam èpatè'è. Ghi' terpaksa abdhina. Dhâddhi, sadhâjâna kalakowan dhusa sè abdhina lakonè neng alam dhunnya bânnè kèng atas dhâsar kamaona atè abdhina, abdhina ta' terro. Kèng ghun karna abdhina odi' patè kalabân kanca ka'dinto bân abdhina ta' bisa dâri kanca ka'dinto. Akhèrra bi' Allah èsapora ongghuwân bân èngghi. Mangkana dhâbuna ulama, "Aslut taubati an-nadamu." Dhâddhi, asalla tobat nèka èngghi kasta kassa'. An-nadamu wal i'tiraf. Apa ngrasa kasta bân ngakonè nèka tobat. Ta' osa sampè' ngoca' istighfar, napa polè sampè' astagfirullahaladzim, abdhina dhusa dâ' ka ajunan, sapora'aghi, Ghustè. Ghân apa ngrasa kasta kassa', pon ènilai tobat bi' Allah. Karna ta' bânnya', karna ta' sakonè' manossa-manossa ketika bâdâ orèng ngoca', "Bâ'na jârèya dhusa ka Allah," dhu can sapra, maro noro' bân. Tinjâ ro-noro' makamma bâng-sèbâng, lagghu' kothak nèko, wah. Engko' bân bâ'na ta' tao, bâ'na. Teka ghun ella sacengkang otabâ sedepper jhâ' rèng tana jadi tabuna. Ta' kèra tao ko' bân bâ'na. Jhâ' ko' senneng bân bâ'na. Jhân sèra dâ' nèka. Nèka sè rèpot ghânèka. Dhâddhi mon abâ' alako dhusa bâdâ orèng manglo takerjhât dâlem atè, iyâ engko', iyâ engko' dhusa panglo bi' orèng, ya saporana, Ghustè. Berarti kassa' bi' Allah, kassa' bisa èsapora, karena aslut taubah ghânèka, aslut taubah ghânèka al-i'tiraf, an-nadmu wal i'tiraf. Pengakuan, ngakonè jhâ' abâ' sala bân apa ngrasa kasta. Dhâddhi nèka. Dhâddhi patako', patako' ghi. Karena ghulâ bân sampèyan sebagai manossa ta' kèra lopot dâri sala bân dhusa. Falil abdi fi hali salamatihi minal maradi. Mabâk jhâu nèka. Falil abdi maka ka'dinto èkandi' sèttong kabulâ. Fi hali salamatihi, dâlem tèngka salamet abet minal maradi, dâri panyakèt. Ayyakuna, falil abdi maka ka'dinto èkandi' kabulâ fi hali salamatihi, dâlem tèngka salamet abet minal maradi, dâri panyakèt, ayyakuna dhinèng kodhu bâdâ. Wal jumlatu min an wa ma ba'daha min fi'lin mudhari'in wa fa'iluhu. Min fi'lin mudhari'in wa fa'ilihi fi ta'wilil masdar mubtada'un muakhkhar, kan begitu. Ayyakuna dhinèng kodhu bâdâ, pasèra abet, pasèra kabulâ ka'dissa', khaifan ghi ka'dinto tako', rajiyan tor ngarep, liyuzjirahu al khaufu minal ma'asi, liyuzjirahu, sopajâ bisa manyèngkèr, nyegghâ, hu dâ' ka kabulâ ka'dissa', hu dâ' ka abet ka'dissa'. Ponapa sè nyèngkèr otabâ nyegghâ? Al khaufu, ponapa pangatako' minal ma'asi, nyèngkèrraghi otabâ nyegghâ'aghi minal ma'asi, dâri bânnya'-bânnya' kamaksiatan. Wa yab'atsahu ar-raja'u ala iktisabil amali shalih, wa yab'atsa bân mabangkit, masemangat. Wa yab'atsa bân mabangkit hu dâ' ka kabulâ ka'dissa', dâ' ka abet ka'dissa'. Ponapa sè mabangkit, masemangat? Ar-raja'u, ponapa pangarep. Ala iktisabil amali shalihi, atas ngalakonè kalakowan sè bhâghus. Ala iktisabil amali shalihi, atas ngalakonè kalakowan sè bhâghus. Nah, dhâddhi, makanya, dhâddhi, kodhu andi' pangrasaan tako' kalabân pangarep abâ' salamet dâri kamaksiatan. Bân bisa, ya, bisa salamet, bisa senneng ngalakonè kabhâghusân. Teka la ghulâ bân sampèyan nèka serrèng ngalakonè bhâghus nèka, ghi kodhu bâdâ nè'-saghunè' bânnya' pangrasaan kobâtèr, jangan-jangan kalakowan ibâdâna abâ' nèka ta' ètarèma bi' Allah. Sèngghâna dhusa malolo sè ètarèma. Ta' ètarèma bi' Allah, sèngghâna dhusa malolo sè ètarèma. Napa polè ka manossa, ghi padâ sala padâ manossana, ka'dissa' ghun bân Pangèran ghâmpang istighfar, nyo'on sapora ka Pangèran, ètarèma bi' Allah. Mon padâ manossana nèka sè kodhu nyo'on sapora kapadâ manossana sè laèn. Nèka bâdâ carèta, neng akhèrat nèka bâdâ orèng ahli dhusa. Nah, karena senneng aganggu kancana atau aganggu tatangghâna, nyakè'è orèng laèn, dhalim dâ' orèng laèn. Nè, bâktona orèng nèka sè andi' dhusa gara-gara dhalim kaniaja dâ' ka orèng laèn, nèka èadhebbhâghi dâ' ka ajunanèpon Allah bân sè èkaniajaè nèka. Pas sè èkaniajaè nèka mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, abdhina è bâkto neng è alam dhunnya lako èco-koco, lako èsakè'è, èkaniajaè bi' orèng ka'dinto, Ghustè. Ca'èpon ajunan manabi èkaniajaè, maka kabhâghusânna-kabhâghusânna sè èkaniaja dâ' ka abdhina bhâkal èparèngaghi dâ' ka abdhina, dhusa-dhusa abdhina bhâkal èparèngaghi dâ' ka sè èkaniaja ka'dissa'." Sè dhâbuna Allah, pas makon ka sè èkaniaja ka'issa'. Nah, makon ka sè èkaniaja. Bâgi, bâgi, kabhâghusânna bâ'ân, sadhâjâna kabhâghusânna bâ'ân, bâgi ka sè èsakè'è, sè èdhalimin bi' bâ'ân ghi' bâkto neng alam dhunnya. Ta' tarèma. Padahal sè jahat ongghu neng alam dhunnya. Conto misalnya, A nèka serrèng dhalim dâ' ka B. Nah, è bâktona padâ matè, è ajunanèpon Allah, èadhebbhâghi dâ' ka Allah. Pas sè B nèka pas nuntut, "Ya Allah, ca'èpon ajunan manabi abdhi, manabi orèng èdhalimin nèka bhâkal ngollè kabhâghusânna orèng sè dhalim. Abdhina serrèng èdhalimin bi' sè A ka'dinto, è kamma kabhâghusânna sè dhalim ka'dinto? Abdhina nuntut mangkèn." Sè dhâbuna Allah ka A ka'dinto, "A, bâgi kabhâghusânna bâ'ân ka sè èdhalimin bi' bâ'ân è alam dhunnya jârèya. Karna jârèya ha'an orèng sè èdhalimin bi' bâ'ân." Tapè sè B nèka, sè A nèka pas mator dâ' ka Allah, "Mon ompamana abdhina dhalim ka B ka'dinto ollè dhusa, Ghustè, abdhina andi' kabhâghusân sakonè', berarti empa èbâgi kabhâghusânna abdhina ka'dinto. Ghi' ghun andi' dhusa abdhina. Ponapa polè pas sè èdhâlimin, sè èkanèyajâi dhusana èbâghi ka sè èkanèyajâ ka abdhina. Ghi' ghun andi' dhusa. A nèka kan èkanèyajâ kabbhi, maka kabhâghusânna sè A èbâghi kabbhi. Ghu-lagghu neng è ajunèpon Allah. Bân dhusana sè B èbâghi ka A, karna èkanèyajâ ka sè B. Sè ca'èpon B bâktona ètuntut è ajunèpon Allah, pas sè B nèka, sè A nèka mator dâ' ka Allah. Manabi kabhâghusânna abdhina ghi' èbâghi ka B bân kajhubâ'ânna B nèka èbâghi ka abdhina, berarti abdhina ta' andi' kabhâghusân sakalè è ajunèpon ajunan mangkèn ka'dinto, Ghustè. Kadhi ponapa mon ghun lako dhusa malolo abdhina? Abdhina berarti bhâkal ta' salamet. Sè dhâbuna sè A, protes rèken dâ' ka Allah. Nah, akhèrra pas sè kaduwâ nèka, A bân sè B nèka, sè dhâlim bân sè èdhâlimin nèka, bi' Allah, wa' ngabâs dâ' ka dissa'. Bi' Allah ètoduwaghi dâ' ka sèttong tempat, roma cè' ghântengnga sara, cè' sennengnga sara. È pèngghir bânnya' bu-tombuwân, wa'-buwa'an sè indah sakalè. Sejjuk kabâdâ'ânna, model hotel sè palèng mewah, bâkto ka'dinto pas sè B pas ngoca'. Mator dâ' ka Allah, "Buh, ma' cè' sennengnga ka'dissa'." Sè can A, "Ma' cè' sennengnga ka'dissa'." Iyâ, jârèya roma jârèya èbâghi ka sèttong orèng mè' engko'. Pasèra? Sè can B. Iyâ, bâ'ân. Apa, sè can A, pasèra, Ghustè? Iyâ, bâ'ân. Manabi abdhina ta' andi' kabhâghusân karna èbâghi kabbhi abdhina ghi' bâdâ è alam dhunnya nèka dhâlim. Paghun kajhubâ'ânna sè B sè èbâghi ka abdhina. Iyâ, bâ'ân. Yâ, dinah jhâ' rèng can engko'. Arapa polana, Pak? Iyâ, polana bâ'ân ngakonè. Nah, sè can B, abdhina ta' kèngèng jhughân, Ghustè. Kan abdhina sè èdhâlimin. Iyâ, bâ'ân ollè kèya dhâggi' sè nga' rowa, bahkan bhâghusân bân rowa. Kèng bâdâ carana. Kadhi ponapa carana? Sapora. Saporaè orèng sè andi' sala jârèya. Sè dhâlim ka bâ'ân è alam dhunnya nè. Wah, èngghi abdhina, Ghustè. Terro ollè sè ghântengan kèya sareng ka'dissa' abdhina nyapora ka orèng ka'dinto. Akhèr ollè. Mangkana kalakowan sè tèngka sè palèng bhâghus è alam dhunnya ka'dinto, dhâbuna Nabbhi, èngghi ghânèka, nyo'on, ponapa? Nyapora. Nyapora dâ' ka orèng sè èkanèyajâ dâ' ka Allah, kèng malarat. Yâ, berarti, "An ta'fu amman zalamaka," dhâbuna Nabbhi. Nèka termasuk akhlakna Nabbhi, nyapora orèng sè dhâlim dâ' ka Allah, malarat. Mon ta' kèng marè males ta' akhèrra, jâ. Iyâ, ta' sapora kakè nèser, sapora, Allah, mon ta' kèng ko' ghi' anu, ta' kaghun bit-ngobit kopèng, misal. Wah, ta' nyapora, wah, begitu. Nah, mangkana nilai rajâ orèng sè nyapora, orèng sè dhâlim ka abâ' nè. Wa ibadatur raji afdalu. Wah, ma' cè' bânnya' nè. Wa ibadatur raji bân dhinèng ibadana orèng sè rep-ngarep afdalu èngghi ka'dinto langkong otama. Liwalabati mahabbatillahi fihi. Liwalabati mahabbatillahi, karna mennanga cinta dâ' ka Allah fihi è dâlem raji. Fauqal khaifi, è attas orèng sè tako' dâ' ka Allah. Wal maliku bân dhinèng rato, yufarriqu ka'dinto, bisa abhidhâ'aghi pasèra rato. Wal maliku bân dhinèng rato yufarriqu ka'dinto bisa abhidhâ'aghi pasèra rato baina man, è antara orèng yakhdumu sè ngabdi, sè ngabulâ, sè aladhin pasèra orèng hu dâ' ka rato. Ittiqa'a iqabihi, karna dhâsar tako' otabâ ngaraksa dâ' ka sèksana rato. Ittiqa'a iqabihi, karna tako' otabâ ngaraksa dâ' ka sèksana rato. Wa man bân orèng yakhdumu sè ngaladhinin, sè aladhin pasèra man hu dâ' ka rato, raja'a karamihi, karna ngarep-ngarep kamoljâ'ânna rato. Raja'a karamihi, karna ngarep-ngarep kamoljâ'ânna rato. Karna Allah onèng. Nah, onèng, napa polè Allah, rato bhâi onèng abhidhâ'aghi napa pangladhin-pangladhin sè aladhinin rato kèng karna terro èghâji bân aladhinin rato kèng karna semata-mata terro kamoljâ'ânna rato. Allah ghi' samè. Allah nèka maha onèng dâ' ka orèng-orèng, dâ' ka kabulâna sè ibadah dâ' ka Allah kèng karna tako' dâri narakana bân ibadah dâ' ka Allah kèng karna semata-mata, nah, ngakonè abâ'na sebagai kabulâ sè kodhu ibadah dâ' ka, sè kodhu nyembhâ dâ' ka Pangèran. Nèka Allah onèng. Mangkana mon orèng sè onèng dâ' ka Allah nèka è dâlem ibadah nèka ikhlas. È dâlem ibadah nèka ikhlas. Sehingga wajar ketika ibadahna nèka kita kala pas èpakon maso' naraka, ghi' ta' napa, ta' apa. Ya, ta' kèra mempertanyakan karena kasokan Allah. Kasokan Allah, mon cè' pon kasokan Allah. Nah, è bâktona ibadah ètanya'aghi, "Bâ ibadah napa bân ghunana mon cè' kasokan Allah maso' naraka?" Ya ta' arep, jhâ' engko' ghun kabulâna Allah, engko' sadar jhâ' Allah rè tang Pangèran sè bisa bân bebas abhâdhi napa'a bhâi, alako napa'a bhâi dâ' ka sèngko'. Engko' ghun ibadah ka Allah semata-mata kaangghuy anyata'aghi jhâ' abâ' rèya kabulâna Pangèran. Berarti kan ta' andi' tojjhuwân napa? Ikhlas manabi kadhi ka'dissa'. Kèng malarat. Ma' ibadah, bân. Iyâ, ko' tako' ghi, kèng alam kubur mè' pas ghejjhet bi' malaèkat iku, wah. Ko' tako' ghi, kapoy naraka ghi' panas, meneggu' roko' ghâgghâr è lorong, misal. Berarti kan andi' tojjhuwân. Mangkana bâdâ bhidhâna. Bân Allah pagghun tao. Bhidhâna orèng sè ibadah dâ' ka Allah karena semata-mata tako' dâ' ka sèksana Allah, bân karena semata-mata kèng ngarep kamoljâ'ân Allah. "Wa man yakhdumuhu la li syai'in," wa man bân orèng, yakhdumu sè ngaladhin pasèra man, sè ngabdi pasèra man, pasèra orèng kalisahu dâ' ka rato la li syai'in, bhunten karena tojjhuwân sèttong-sèttong. Bâdâ kan orèng sè ikhlas ta' andi' tojjhuwân sama sekali. Nah, tojjhuwân. "Wa miftahud dunya asy-syab'u," wa miftahud dunya bân dhinèng kuncina dhunnya. Asy-syab'u èngghi ka'dinto kennyang. Asy-syab'u èngghi ka'dinto kennyang, fatuftahu maka èbukka'. Umurud dunya, ponapa bânnya'-bânnya' parkara dhunnya bisyab'i, kalabân kakennyangan. Dhâddhi mon labângnga dhunnya, kuncina dhunnya èngghi kennyang. Mon orèng kennyang, paddhâng kabbhi. Mon lapar, ghi' copè' tengnga mata. Ghi' copè' mata bâdân lesso lo. Ya coba ka pasa'an bâ' bilâ. Mayu kè mon ompamana entar ka kemmisan, jâr ngalènjâ, "Duh, ko' lapar kettur kè, ko'. Ta' orèp katono dhi', ko'. Ah, mon kennyang, mayu, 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 ko'." Wah. Nèka maksodda, nèka dhâsarra nèka. Mon orèng cokop kakabbhina nèka, mobil andi', roma ghântheng andi', pèssè lako neggu', ghi' cè' bosan, sala neng ATM bâdâ, è kothak bâdâ, neng è orèng bâdâ. Mangkana kadhâng nèka lako dhâddhi abot, dhâddhi bhunter kadhâng. Bâdâ orèng parlo ya entarè, pamon, "Mayu nunggu orkes, engko' sè nanggung paè ko'." Lah nèka. Mangkana paè bukka'. Mangkana kuncina dhunnya nèka, kuncina labângnga dhunnya nèka. Èngghi kennyang ghânèka. Sè koca' kennyang nèka kan ghâmbhârân dhâddhi cokop nèka. Bahkan lebbi. Lebbi. Bân ma' lako entar ka Sorbhâjâ, no apa? Ya ngalèncèr. Apa lakon? Ya neng ka bioskop. Napa lakon? Main golf. Napa lakon? Ya mellè polè. Ma' pas ngajhâri. Kaya apa pèssè bâgi ajâm tadâ' èko, bâsan. Cedhak di mon neng soghi. Nah, nyaman la kennyang la ta' bhuto laèn. Kèng ghânèka, Pak. Bâgi ajâm tadâ', oh, jauh can. Padahal ghânèka kalèro. Kalèro jârèya kalèro, can bâ'ân jârèya kalèro, can konco, yang pèssèna pèssè nengko' èko. Sè alako, alako engko' la ghânèka cengkal ghâllu ghânèka. Ya, sakèng mah malaèkat karowa, iyâ, dina bi Allah, pas seltè malaèkat jârèya panongngep, mon. Èngghi, karena Allah bellas, kèya. Adâ' ghu'-lagghu', kèya. Fatuftahu, maka sadhâjâ parkara dhunnya nèka èbukka' kalabân kennyang. Kèng jhâ' nongko-nongko. Orèng mon jhân ta' andi', jhân terbatas odi'. Bân ma' ta' nèko sar malem èghândhing sè duwâ' labu. Ko' ta' andi' pèssè sakalè, apa èkabelli? Dâpa' dissa' ghi' bâdâ tahu isi ko' bâsa-bâsan, sè èkabelli apa? Adâ' nè, adâ' ta' mangkat, bro. Oh, mon andi' malolo ya sa, mangkat ka man-dhâmman. Memang mangkat, anè. Ta' andi' pèssè ko'. Dinah la can ko' rèki, wah, ko'. Abhândhâr napa? Wa miftahul akhirati, bân dhinèng kuncina akhèrat, al-ju' èngghi ka'dinto lapar. Fatuftahu, maka èbukka' umurul akhirati, ponapa bânnya'-bânnya' parkara akhèrat, bil ju'i, kalabân sabâb lapar. Mon orèng lapar nèka la ko' èkèngaè, sè èkèngaè matè. Mata enga' ka matè jhâ' orèng la lapar, mi. È tana tadâ'. È tana tadâ', ghilâ bellè tadâ', bhârâng sè èjhuwâl kaangghuy ollè pèssè, ollè mellè bhârâng sè èkabhuto, tadâ' ghi' enga'. Dhu, ter ta' èpamatè satèya, ya, engko' pas patadâ' sakalè bi' Pangèran. Èko, wa. Enga' bâ' malolo jhâ' orèng la lapar. Mangkana orèng sè lapar nèka berarti, lapar nèka berarti dhâddhi kuncina akhèrat. Kuncina akhèrat. È bâktona orèng apasa bhâi, nga' tengnga dhuhur kassa' lapar, è bâkto ka'dinto antara napso bân atè nèka acaca. Sè napso, cè' lapar, jhâ' sakèng ngakan bân nyaman sè jan sè napso. Sè san sè atè, "Bu, engko' kèng karna pakon Allah, ko' tako' ka Allah." Èko apa? Nanti aghunjuk nèka antara napso bân atè nèka. Èngghi mon mennang berarti, atè mon mennang, èngghi tako' ka Allah, dinah jhâ' kajhâ' kejjhâ' ghi' bitong jhâm, karena jhâm ghi' dunung polè. Tèdung. Karè 6 jam aghi' todhung polè tèdung, mèlè qiraat ghuru pramori bâjâgâ. Ngghi mennang ghuru berarti. Èngghi mon ompamana napsona è bâkto dhuhur-dhuhur bân atèna perrang antara tako' ka Pangèran bân kennyang, pas sè mennang nèka napsona, iyâ, pas mangkat, wa, dissa' bâdâ bârung mokkana sokona. Ta' kèra kataowè, jhâ' mon mellè bârung ghun dijamin nèka ketersembunyiannya. Ka ta' paddhâng nèka kan. Akhèrra pas mangkat, ghi' kennyang kènè. Mèng dâpa' bâktona buka, abâbu kèya. Anu apa? Buka mè' mon buka, gua toron ghellâ' la buka kèya. Endâ' nèka, mangkana mon orèng lapar, nèka serrèng orèng ta' andi', nèka ibadahna biyasana bhâghus biyasa. Ikhlas. Napa polè, ghâdhâl molè la ta' andi'. Orèng kennyang, maka orèng nèka bisa bânnya'an jhubâ' biyasana. Ghi' bâdâ ghi' orèng sè kennyang, maksud kennyang nèka ta' cokop abâ'na bahkan bi' lebbi, tapè pagghun bhâghus. Kèng bânnya'an sè jhubâ', bi' lebbi, jhubâ', pas bhuntenna ghânèka, pas ngatowana, pas bhundhâ'na, dan lain sebagainya. Pas ngonjhâng kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Nah, nèka. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan, mon ompamana èparèngè kalaparan bi' Pangèran otabâ kamasakkatan dâlem kamelaratan dan lain sebagainya, kong-langkong è dâlem urusan nanggung tanggung jawab kasab ana' bân binè, nafakana ana' bân binè, ghi' mon sossa urusan nga' ghânèka, ghi' pasabbhâr, tèdung ta' lem ngèdhâ karna mèkkèrè apa lagghu' sè ètana èbâghi binè kabelli jhuko' bân ana' èsangowaghi ka sakola'an, kassa' ghânjhârân rajâ. Sè dhâbuna Nabi, "Idza bata ahadukum mamuman wa mahmuman alal iyal, fakana afdala min alfi darbatin bisayfi fi sabilillah." Dhâddhi, mon ompamana sala sèttong bâ'na kakabbhiri tèdung è bâkto malem ta' dhuli ngèdhâ dhi'-bâli'ân karna mèkkèr malarat bân mosakkata, berrâ'ân napkana ana' bân binè, maka ghulâ bân sampèyan è bâkto ka'dinto bi' Allah bhâkal èberri'na ghânjhârân sè langkong rajâ katèmbhâng ghânjhârân orèng sè aperrang matè'èn 1000 orèng kafir. Afdala min alfi darbatin bisayfi fi sabilillah. Rajâna bân ghânjhârân orèng 1000 orèng kafir. Iyâ, mon ghun bân akompol bân binè kan ghun 40. 1000. Mon sossa, ya nèka. Sossa mèkkèrè napkana binè bân ana'. Dhâddhi ghânèka, mon èparèngè kajembhârân abâ' kakennyangan, kacokopan, ghi' pabânnya' sokkor, paènga' terros ka Pangèran. Dhâddhiyaghi dhunnyana sè èkaandi' ghulâ bân sampèyan nèka dhâddhi sabâb kabhâghusânna ghulâ bân sampèyan dhunnya kantos akhèrat. Paserrèng ghi' abhânto bân amodhalèn abhândhâin parkara-parkara sè ngajhâk kabhâghusân. Nèka bhâghus nèka. Nah, bhâghusân kaya mon kadhi ka'dinto. Pon, wal maqalatur rabi'atu wal khamsun, wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. Ka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.